di dalam diri kita ini ada peperangan. Di dalam diri kita ini ada pertempuran. Pertempuran di mana pasukan putih yang menuju keridhaan Allah selalu berperang dengan pasukan hitam yang membawa kepada kemurkaan Allah. Para muhibbin rahimakumullah. الحكمة الرابعة والخمسون من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله، نفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-54 dari Hikam, berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, النور جند القلب كما أن الظلمة جند النفس. فإذا أراد الله أن ينصر عبده أمده بجنود الأنوار وقطع عنه مدد الظلم والأغيار. Yang artinya, bermula cahaya, baik itu cahaya yang disebut dengan nur bidayah atau nur wasatiyah atau nur nihaiyah. Cahaya itu adalah pasukannya hati. Cahaya itu adalah pasukan, pasukan hati, tentara hati. Sebagaimana bahwa kegelapan itu tentaranya nafsu. Kegelapan itu tentaranya nafsu. Maka apabila Allah menghendaki menolong hambanya, maka Allah perkuat hamba itu dengan tentara-tentara cahaya itu. Dan Allah putuskan, Allah putuskan daripadanya bantuan kegelapan-kegelapan. Para muhibbin rahimakumullah, itulah tarjamah hikmah yang ke-54 ini. Di dalam hikmah ini, musannif mencontohkan bahwa di dalam diri kita ini ada peperangan. Di dalam diri kita ini ada pertempuran. Pertempuran di mana pasukan putih yang menuju keridhaan Allah selalu berperang dengan pasukan hitam yang membawa kepada kemurkaan Allah. Setiap saat di dalam diri kita ini selalu ada pertempuran-pertempuran itu. Maka apabila Allah menghendaki seorang hamba itu menjadi kekasihnya, maka Allah perkuat pasukan-pasukan cahaya, pasukan-pasukan putih, sehingga dapat mengalahkan pasukan-pasukan nafsu, pasukan hitam. Akhirnya si hamba ini sampai kepada mardhatillah, keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا شرع العبد بالسير إلى مرضاة الله أعاقه النفس وجندها بأنواع العوائق فوسوست في قلبه تسويف التوبة وعسرها كي لا يصل العبد إلى مقصوده من نيل مرضاة الله. Hikmah yang ke-54 ini masih berkaitan dengan hikmah-hikmah sebelumnya yang membicarakan tentang cahaya-cahaya itu. Seorang hamba yang berada di dalam kegelapan, Seorang hamba yang berada di dalam ketidakpastian seperti kita. Kadang-kadang dimenangkan oleh kebaikan, kadang-kadang kita terjerumus ke dalam dosa, kadang-kadang kita sehari ini banyak dosanya, kadang-kadang macam-macam. Karena kadada ketentuan, kadada arah yang dituju. Ini keadaan seorang hamba pada umumnya. Nah, pada saat seorang hamba ini tidak ada arah, pada saat kita ini tidak ada arah yang mesti ditempuh ke mana, Allah memberikan kita cahaya. Nah, dengan cahaya itu lalu timbul di dalam hati kita satu keinginan untuk menuju satu tujuan keridaan Allah. Timbul di hati kita dorongan yang kuat untuk menuju jalan yang dicintai Allah. Dalam hikmah sebelumnya, cahaya ini diumpamakan oleh musannif ini dengan tunggangan atau kendaraan. Bahwa cahaya itu adalah laksana tunggangan yang menyampaikan seorang hamba kepada keridaan, kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, apabila cahaya ini sudah ada diberikan Allah kepada kita, tunggangan ini sudah ada, kendaraan sudah ada di depan kita, makanannya, bekalnya, BBM-nya sudah ada. Dan kita sudah mulai berjalan dengan cahaya itu selangkah demi selangkah menuju keridaan Allah. Sembahyang sudah teratur, menuntut ilmu sudah terjadwal, membaca wirid sudah aktif sesuai waktu yang ditentukannya. Nah, ini sudah jalan kendaraan kita ini menuju kepada yang dicintai Allah. Nah, di tengah perjalanan kita itu, kita akan dihadang. Nah, kita akan dihadang oleh nafsu dan tentara-tentaranya. Aqahun nafsu wa junduha bi anwa'il awaiq, dengan macam-macam rintangan, macam-macam halangan, sehingga kendaraan yang kita tunggangi ini tidak akan bisa mulus sampai kepada keridaan Allah. Ada halangannya. Nafsu dan pasukannya. Pasukan nafsu ini siapa? Syaitan, pasukan nafsu. Kadang-kadang bisa anak kita sendiri menjadi prajurit nafsu. Istri kita sendiri menjadi tentara nafsu yang menghadang kita. Orang tua kita, mertua kita, siapa pun bisa menjadi pasukannya nafsu ini. Nah, ini yang menghalangi kita untuk menuju terus ke jalan yang diridai Allah itu. Para muhibbin rahimakumullah. Nafsu ini dan tentaranya tadi menghalangi kepada kita. Pertama-tama yang dihalanginya agar kita ini jangan bertobat. Nah, kaina dulu tobat itu. Dan tobat itu sulit. Tobat itu sulit. Kalau kita menghindari satu dosa itu sulit, lebih sulit lagi tobat dari dosa itu. Jadi mun ada anggapan tuh, gawi ja dulu dosa kena nyaman haja tobat, ini logika yang salah. Nah, mujanabatul ma'asi ashalu minat taubah. Menjauhi dosa itu lebih mudah daripada tobat terhadap dosa itu. Jadi jangan menganggap inting, kena nyaman aja tobat. Tobat itu lebih sulit daripada menjauhi dosa saat ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi halangan pertama yang dihalangi oleh nafsu dan tentaranya ini adalah dengan tobat ini. Kita dahulu banyak kada sembahyang. Sekian tahun, sekian puluh tahun, sembahyang kadang-kadang, kadang-kadang kada. Nah, begitu kita tobat kepada Allah, nah, kita diwajibkan mengqadha sembahyang yang kita tinggalkan itu. Coba kita bayangkan betapa sulitnya. 10 tahun kita sudah mulai akil balig, 15 tahun umur kita. Sekarang umur 40 tahun, berarti berapa tahun? 25 tahun. Tobat. 25 tahun ini sembahyang kita kadang-kadang kada, kadang-kadang sembahyang. Kita diwajibkan menghitung seapik mungkin. Diwajibkan menghitung sewajib mungkin. Diwajibkan kita menghitung, sehari ini kira-kira aku kada sembahyang nyata pang dua. Nah, dua sehari kali 25 tahun. Kalau kita ingin tobat, kita diwajibkan mengqadha itu, mengqadha. Dan mengqadhanya ini fauran, segera. Nah, ini halangan yang pertama. Mudahkah tobat itu, jar nafsu kam, kaina aja tobat itu. Nah, kaina aja tobat. Makin kaina makin banyak hutang kita. Nah, yang kedua, halangan tobat ini adalah tobat daripada menzalim, menganiaya makhluk. Kita pernah menganiaya orang dengan tidak benar, melukai orang, menyakiti orang. Ini menganiaya. Nah, kalau kita tobat, kita dituntut untuk meminta halal kepadanya. Minta halal. Nah, ini kada gampang minta halal ini. Dan ini dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Beliau memberikan contoh. Begitu beliau mendekati masa beliau di dalam dunia ini, beliau pernah berpidato di Masjid Nabawi itu. Nah, antara lain maksud pidato beliau itu adalah bahwa sahabat-sahabat yang pernah kusakiti, sahabat-sahabatku yang pernah kupukul, sahabat-sahabat yang pernah kuganggu, sekarang aku, kata Rasulullah, minta ampun, minta halal. Kalau kalian tidak mau memberi halal, memberi ampun kepadaku, silahkan balas sekarang ini di tempat ini. Nah, ini satu contoh pemimpin. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan demikian. Nah, handaknya urang nang ampih jadi bupati, kaya itu mustinya. Apalagi nang ampih jadi presiden, parak habis sudah masa presiden. Nah, mustinya di televisi pidato. Kalau handak selamat nih, wahai seluruh rakyatku, siapa aja nang merasa terzalimi, siapa aja yang merasa kuaniaya, aku minta maaf, minta halal. Kalau minta ganti rugi, silahkan datang kepadaku. Nah, umpamanya. Urang kada wani jua datang ke sana. Kita mandatangilah ke sana. Walaupun kita ini terzalimi. Kita ini terzalimi. Lampu rancak pajah itu terzalimi. Terzalimi. Kenapa? Duitnya banyak. Bahan bakarnya kita banyak. Semua lengkap di Kalimantan nih. Tapi lampu rancak pajah, pembagian keuangan kada adil, terzalimi. Tapi kita kada akan menuntut itu. Kalau minta halal, kita halalakan aja, cuma kada wani minta halal. Nah, tokoh-tokoh kita itu macam Nabi kita, langsung di hadapan sahabat, siapa nang pernah kutampiling, jar Nabi, aku minta halal, tampiling aku kalau kada mahalalkan. Dan ada sahabat yang berdiri. Jar sahabat, wahai Rasulullah, pian pernah memukul ulun. Nah, padahal ulun kada salah. Ayo silahkan pukul, jar Nabi. Berdiri sahabat tadi, handak memukul Nabi. Waktu pian pukul, wahai Rasulullah, ulun kada babaju, pian harus pacul baju. Nah, jar sahabat tadi. Sahabat lain ini bingung, waninya ini lawan Nabi kita. Nabi kita lapas baju. Nah, jar Nabi, pukul. Akhirnya sahabat tadi bukan memukul, tapi menciumi tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Jadi tobat daripada zalim makhluk ini minta halal. Sulit itu. At-taubah min akhdhil malil haram, tobat daripada mengambil harta haram. Tobatnya apa? Radduhu ila maliki, mengembalikan harta itu kepada pemiliknya. Ini halangan, rintangan oleh seseorang yang sudah mulai berjalan menuju jalan yang diridai Allah. Orang dahulu bemodal 100 juta. Duitnya duit kada halal. Pol, dibukanya toko, bedagang. 20 tahun bedagang, dari modal 100 juta tadi sekarang jadi 2 miliar. Nukar rumah, nukar kendaraan, tokonya sekian buah. Lalu orang ini dapat cahaya petunjuk, mulai ke jalan Allah, sampai di bab tobat, bahwa harus mengembalikan seluruh harta yang haram itu. Nah, maka asal modalnya haram. Bila modal haram, seluruh bunga-bunganya, kambang-kambangnya, cabang-cabangnya jadi haram. Nah, sangguplah keluar dari harta itu. Rumah ni nukar duit itu jua, kendaraan nukar duit itu jua, toko nang ada duit itu jua. Samuaan dari hasil itu. Nah, kalau hendak tubat, dia harus keluar telanjang daripada itu. Kecuali pakaian yang menutup auratnya. Nah, sangguplah inya tubat nih. Ini halangannya, halangan yang dilaluinya. Orang yang bekerja di pekerjaan haram, bekerja di mana misalnya, di pabrik minuman keras, atau orang ini bekerja sebagai pekerja di tempat-tempat karaoke, tempat-tempat maksiat. Nah, gajinya sekian juta setiap bulan. Dia harus melepaskan pekerjaannya itu. Nah, sangguplah inya. Ini halangannya orang menuju ke jalan Allah ini. Fa idza aradallahu an yansura 'abdahu wa yaj'alahu min ahbabih, apabila Allah menghendaki menolong hamba ini dan menjadikannya kekasihnya, amaddahu, Allah bantu orang ini. Nah, nyaman aja. Kalau Allah menghendaki si pulan ini nah jadi kekasihnya, Allah bantu caranya dengan mudah, dengan mulus mengatasi semua masalah-masalah yang berkaitan dengan tobat tadi contohnya. Dengan apa Allah memperkuat? Pertama, bil yakin, dengan yakin. Arti yakin itu apa? Adamus syak, tiada ragu-ragu. Sedikit pun tidak ada ragu-ragu. Contohnya yakin nang kaya apa nah? Contohnya yakin, Baitullah itu andaknya di Mekah. Yakinlah kita. Baitullah, Ka'bah tu andaknya di Mekah. Yakin kita tu, sedikit pun kada ragu-ragu. Nah, Allah beri hamba ini yakin. Nangapa nang diyakininya? Wa'dallah wa dhamanahu, janji Allah dan jaminan Allah. Ini diyakininya. Diberi Tuhan hamba ini keyakinan terhadap apa yang dijanjikan Allah, apa yang dijamin oleh Allah. Apa janji Allah contohnya? "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ujar Tuhan, siapa-siapa yang sungguh-sungguh menjalani jalan Kami, pasti akan Kami beri petunjuk kepada jalan Kami itu. Kalau kita ni bertekad bujur-bujur handak sampai kepada ma'rifatullah, Allah pasti akan memberi petunjuk itu. Nah, ini firman Allah. Allah beri hamba ini yakin dengan itu. Nah, yakin. Allah berjanji, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra." Orang-orang yang takwa kepada Allah, Allah jadikan urusannya itu mudah, nyaman. Nah, jadi orang ini seandainya tobatnya ini harus menyerahkan seluruh hartanya karena memang dari yang haram, diberi Allah orang ini keyakinan bahwa kalau engkau berbuat itu, digantikan oleh Allah dengan yang lebih daripada itu. Nah, diberi Tuhan ini hamba keyakinan. Nah, lalu si hamba ini berani melepaskan seluruh hartanya yang didapat dengan jalan yang haram tadi. Nah, maka dia lalu bisa meneruskan perjalanannya untuk menuju kepada keridhaan Allah tadi. Allah beri keyakinan. Nah, tapi kalau Allah menghendaki si hamba ini kehinaan, maka hamba ini tidak diberi keyakinan oleh Allah sehingga dia timbul keragu-raguan. Mun aku balapas pada harta, ke mana aku lagi bagana? Kaya apa aku lagi makan? Kaya apa aku menyekolahkan anakku? Kaya apa aku bayar kredit mutur, kredit mobil? Kaya apa aku mengatasi itu? Nah, kalau orang dikehendaki Allah kehinaan, dia akan ragu-ragu dengan itu. Ragu-ragu. Padahal dengan jelas Al-Quran mengatakan, kalau dia melepaskan diri dari seluruh harta yang haram itu, Allah jadikan mudah dan Allah berikan rezeki yang tidak terduga-duga, yang lebih baik daripada harta yang selama ini dipegangnya, dimilikinya. Nah, keyakinan ini yang dikatakan Nabi sesuatu yang sangat mahal, yang hanya diberikan Allah kepada hamba-hamba yang tertentu. Keyakinan itu. Orang bagawi ini gaji 10 juta sebulan. Tapi inya di gawian ini kada kawa kada bedosa. Bedusta. Ini duduknya di jabatan ini nah. Maka di jabatan ini kada kawa jujur. Atasannya nini ada nang mahantam inya nini. Handak jujur kaya apa? Kada kawa jujur. Musti baculas lawan bawahan kaina. Nah, kalau orang ini diberi Allah cahaya dan dia berperang dalam dirinya, Allah perkuat dengan keyakinan, dia akan keluar dari jabatan itu. Pasti keluar. Allah pun pasti akan memberikan dia kedudukan yang lebih baik, lebih terhormat daripada itu. Tapi kalau Allah lawan hamba ini kada sayang, Allah ingin menghinakan hamba ini, lalu inya ragu-ragu. Mun aku baampih sini, kemana aku begawi? Kemana aku memberi makani anak? Kemana ini? Kemana itu? Nah, sampai inya mati, keraguan nang kaya itu lagi dalam hatinya. Ini kalau Allah menghendaki kehinaan seorang hamba itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membantu orang ini dengan yakin. Tetapi bantuan Allah ini aglabiyahnya, sunnatullahnya mesti diusahai. Allah tuh memberi kita bantuan, pertolongan, itu kebiasaannya, aglabiyahnya diusahai. Ada proposalnya. Nah, kayak apa caranya untuk mendapatkan yakin itu? Ini kita ini sudah tahu nah, gawianku ini salah. Kalau aku hendak selamat, aku mesti keluar dari gawian pekerjaan ini. Tapi hati ragu-ragu nah, kada wani lagi. Padahal nyata salah tahu, cuma kada wani keluar pada pekerjaan itu. Nah, dicari yakin nih, cari yakin ini. Karena bila yakin itu datang, selamat sudah. Semua yang jahat, yang haram dia lepaskan. Karena dia yakin, dia takwa, dia akan ditolong oleh Allah. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi kita, "Ta'allamul yakin." Nah, pelajari yakin itu. Handak dapat yakin tu belajar yakin. Imam Ghazali mensyarahkan hadis itu, ma'nahu jalisul muqinin wastami'u minhum ilmal yaqin, wa wazibul iqtida'a bihim, liyaqwa yaqinukum kama qawiya yaqinuhum. Itu syarah hadis tadi. Ujar Nabi kita, belajarlah ilmu yakin. Artinya apa? Duduklah kamu kepada orang-orang yang yakin. Kawani orang-orang yang punya keyakinan. Dengarkan daripada mereka keyakinan mereka. Selalu ikuti mereka agar yakin kamu kuat seperti yakin mereka. Nah, cari orang-orang yang pernah berhasil dengan keyakinannya itu. Oh, sidin tu bahari bagawi di situ haram, tapi sidin wani keluar. Sekarang sidin sugih pada dahulu. Nah, datangi sidinnya. Kaya apa pian bahari nang kaya itu? Aku gin sidin yakin. Nah, yakinnya ini nang kita cari, kita pelajari. Cari orang-orang yang yakin. Ke mana pun mereka, ikuti mereka. Sekedudukan dengan mereka. Sehingga yakin yang ada pada diri orang itu memancarkan ke dalam hati kita. Hati kita pun ikut menjadi yakin akhirnya. Itu kalau handak dapat keyakinan. Amun dikawani orang nang kada yakin, bertambah kada yakin. Nah, orang nang mencari keyakinan nang kaya itu nah, duduk di warung, dudukan di gardu, duduk, bertambah kada yakin hati. Duduk di tempat-tempat orang yang yakin, maka keyakinan orang itu akan memancar tembus ke dalam hati kita yang kada yakin ini. Liyaqwa yaqinukum kama qawiya yaqinuhum, agar kuat yakin kamu, ujar Nabi, sebagai, ujar Imam Ghazali, kata Imam Ghazali, liyaqwa yaqinukum, agar kuat yakin kamu, kama qawiya yaqinuhum, sebagaimana kuat yakin mereka itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-55 minal hikam athaiyah.